zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Ziouv, Ziouv, zoux Ziouv, Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Ziouv, Ziouv. Ziouv zoux ndau kouv dorngx, ndau kouv dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Ziouv, Ziouv, zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Maiv dungx lungh ndiev doix lienh, domh nqorngv yaac haih gaanv dorngh. Dongh taux ziex laangz domh nzangc buonc fai, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waac. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Ziouv, Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Ziouv, Ziouv, zoux Ziouv, Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Ziouv, Ziouv. Ziouv zoux ndau kouv dorngx, ndau kouv dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Ziouv, Ziouv, zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Maiv dungx lungh ndiev goiv hniev, domh nqorngv yaac haih gaanv dorngh. Domh taux ziex laangz domh nzangc buonc fai, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waac. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Ziouv, Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Ziouv, Ziouv, mbuo nyei ndau kouv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Ziouv, Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Ziouv, Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. gengh horpc caux Ziouv nyei mengh hoc. Haaix zanc ziex taux daaih wuov norm dorngx, maiv gamh nziex Tin-Hungh caux yie. Biauv biauv daaih ngauh orn yie nyei hnyouv, Ziouv yie korv-lienh zien-zien nyei. Ziouv, Ziouv ceng mbenc nyanc hopv lai-hnaangx, yiem zien win-wangv nyei za'hmien. Ziouv longc youh hietv zien yiem m'nqorngv, Ziouv nyei en yaac buangh nzengc yie. Yie tiuv zoux longc hnamv mienh nyei Ziouv. Yietc liuz oix nziex zien yie mingh, za'gengh yiem zien Ziouv nyei singx dinc, caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yie. Ziouv aengx tengx yie mbenc. Ziouv, Ziouv tengx mbenc nyanc hopv lai-hnaangx, yiem zien win-wangv nyei za'hmien. Ziouv longc youh hietv zien yiem m'nqorngv, Ziouv nyei en yaac buangh nzengc yie. Yie tiuv zoux longc hnamv mienh nyei Ziouv. Yietc liuz oix nziex zien yie mingh, za'gengh yiem zien Ziouv nyei singx dinc, caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yie. Tin-Hungh dongh gouv yie, yie dungx horpc hiuv Ziouv nyei hnamv. Ziouv dorh yie mingh wuov wuom hei, ceng yie wuov fingx daaih. Tin-Hungh ken zien yie, maiv gaax naaiv Ziouv zuqc haaix nyungc. Ziouv dorh yie yangh wuov kuv nzangc, weic Ziouv ganh nyei mengh. Tin-Hungh oix dorh yie mingh, maiv gunv ndongc haaix aqv. Haaix zanc yie yangh wuov daaih nyei horngz maiv gamh nziex weic yiem Tin-Hungh nyei ndortv-ndiev. Tin-Hungh dorh yie mingh, maiv gunv zoux ndongc haaix aqv. Zoux longx hnamv mienh nyei Ziouv, ganh zien yie hnoi-hnoi mingh, yie yiem Ziouv nyei nza'hmien. Tin-Hungh dorng gorx-youz, yie duqv hoqc hiuv Ziouv nyei hnamv. Ziouv dorh yie mingh wuov wuom hec, ceng yie wuonv fingx daaih. Tin-Hungh ken jienv yie, maiv gaengh naaiv qiemx zuqc haaix nyungc. Ziouv dorh yie yangh wuov kuv jauv, weic Ziouv ganh nyei mengh. Tin-Hungh oix dorh yie mingh, maiv gunv zoux ndortv haaix yangh, haaix zanc yie yangh wuov daaih, nyei horngh maiv gamh nziex weic yiem Tin-Hungh nyei ndortv-ndiev. Tin-Hungh oix dorh yie mingh, maiv gunv zoux ndortv haaix yangh, zuqc longc hnamv mienh nyei Ziouv gan jienv yie hnoi-hnoi mingh. Yie yiem Ziouv nyei za'gengh. Tin-Hungh oix dorh yie mingh. Tin-Hungh oix dorh yie mingh, maiv gunv zoux ndortv haaix yangh, haaix zanc yie yangh wuov daaih, nyei horngh maiv gamh nziex weic yiem Tin-Hungh nyei ndortv-ndiev. Tin-Hungh oix dorh yie mingh, maiv gunv zoux ndortv haaix yangh, zuqc longc hnamv mienh nyei Ziouv gan jienv yie hnoi-hnoi mingh. Yie yiem Ziouv nyei za'eix. Haaix dauh yiem hlang jiex wuov dauh nyei torngv laangh dorngx, se zanc yiem nernh jiex nyei wuov dauh nyei dongh linh gu'nyuoz. Wuov dauh ziouc gorngv mbuox Ziouv, Meih se yie ndaauh kaux nyei dorngx caux weih wuonv nyei dorngx. Yie nyei Tin-Hungh, dongh yie kaux wuov dauh, ninh oix njoux meih simv ndutv zaeng norqc mienh nyei koux caux doqc haic nyei hungh baeqc. Ninh zungv longc ninh nyei ndaatv gomv jienv meih. Yiem ninh nyei ndaatv ga'ndiev ziouc bun meih maaih ndaauh kaux nyei dorngx. Ninh ziepc zuoqv nyei hnyouv zoux domh torngv-baaih, fiuv torngv-baaih beu jienv. Meih yaac maiv zuqc gamh nziex lungh muonz zanc nyei heiv sic, fai lungh hoix zanc wuonv daaih nyei forng-cang, fai lungh muonz zanc daaih nyei domh wuonh baeqc, fai lungh aanx zanc bun mienh zuqc mietc nyei zeqc naanc. Nziex haih maaih 1000 dauh mienh king njiec meih nyei ga'hlen, 10000 dauh king njiec meih nyei mbiaauc maengx, mv baac naaiv deix sic maiv daaih nitv fatv meih. Haa^le^lu^yaa. Dongh yie ndaauh kaux wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh zoux, Tin-Hungh zoux ndaauh kaux nyei dorngx. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih njoux yie. Tin-Hungh zoux yie daaux kouv nyei dorngx. Ninh zorqv yie nyei zorng-baaic nziouv yie. Tin-Hungh zorqv yie nyei saax nziouv yie, dorh yie daaux kouv wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh zoux yie daaux kouv. Tin-Hungh zoux daaux kouv nyei dorngx. Ninh zorqv yie nyei zorng-baaic nziouv yie. Tin-Hungh zorqv yie nyei saax nziouv yie, dorh yie daaux kouv wuov dauh Ziouv. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Baaux nzengc mbuo nyei qiex. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix ceng. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix ceng. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix ceng. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Koiv ziex laangz domh nzauh buonv daaih, yie oix caux meih daaih gauh hnangv duqv nzauh. Zaangc Diex ganh zoux hungh gorx ziex wuom laangz. Yie ziex zingh nyei nyiemc hiuv Ziouv dongh zingh maiv gunv, maiv gunv koiv ziex laangz domh nzauh buonv daaih, yie oix caux meih daaih gauh hnangv duqv nzauh. Mbuo oix daix gauh hnangv domh nzauh. Haa^le^lu^yaa. Haaix dauh souv wuonv, wuov dauh oix daix gauh hnangv domh nzauh. Maiv maaih haaix nyungc daaih buonc taux ninh nyei maengc duqv. Haa^le^lu^yaa. Mbuo nyei Ziouv hlo jiex wuov dauh, ninh puix duqv zipv njang-laangc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. สุดหัวใจของเรา สุดกำลังของเรา สุดหัวใจของเรา นมัสการพระเจ้า Ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ceng ninh, ceng ninh, ceng. Zaangc Diex ganh zoux hungh gorx ziex wuom laangz. Ziex zingh nyei hiuv Ziouv dongh Tin-Hungh. Maiv gunv koiv ziex laangz domh nzauh buonv daaih, yie oix caux meih daaih gauh hnangv duqv nzauh. Zaangc Diex ganh zoux hungh gorx ziex wuom laangz. Yie ziex zingh nyei hiuv Ziouv dongh Tin-Hungh. Hiuv Ziouv dongh Tin-Hungh. Yie ziex zingh nyei hiuv Ziouv yiem Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo aengx duqv gapv jienv juangc jienv dengv jienv doic buoqc zaangc ceng taaih Tin-Hungh. Laengz zingh Maan Seng fin-saeng dorh mbuo, laengz zingh Baaux Nzung nyei, laengz zingh mborqv lorh mborqv nzox nyei. Mbuo gapv jienv hnyouv, gapv jienv juangc jienv oc, camv nyei yiem naaiv juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh za'gengh haiz maaih qaqv maaih orn-lorqc. Aamen. Hnangv nor dih hnyangx oix zuqc aengx nzuonx daaih oc, aengx gapv hnyouv gapv qaqv juangc jienv koi naaiv norm wuic domh zuangx wuic. Laengz zingh Tin-Hungh haiz gorngv ih zanc nor mbuo maaih lemh go 300 gu'nguaaic maengx. Mbuo mbaix buoz laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbaix buoz laengz zingh mbuo ganh, mbaix buoz bun mbuo ganh. Meih mbuo yietc benx yietc suonc oc, caux jienv maaih buonc daaih taux naaiv 2025 nyei domh zuangx wuic souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv. Mbuo yaac aengx benx naaiv ประวัติศาสตร์ dongh mbuo jauv-lukv jangv Iu-Mienh buangv oc, hoqc dienx taaih buangv 30 hnyangx, mbuo yaac duqv daaih caux jienv hoqc dienx taaih yiem naaiv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nqa'haav laai dongh mbuo aengx oix duqv juangc jienv muangx Ging-Sou weic nqa'haav laai yiem naaiv nzunc wuic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Dorh jienv Janx-Sin fin-saeng mbuo, Wuonh Dongx fin-saeng mbuo, Yaac Fuqv fin-saeng mbuo, Ceng Fei fin-saeng mbuo, mbenc jienv oc daaih taux naaiv juangc jienv taan Ging-Sou bun mbuo. Dauh dauh taan nyei Ging-Sou za'gengh maaih eix leiz njaaux duqv meih caux yie bun mbuo haih souv wuonv mbenc ziangx mbuo yietc zungv duqv buangh Ziouv. Aamen. Hnangv nor mbuo jueic norm ziangh hoc bun Zanc Fin fin-saeng orqc, faaux daaih aengx dorh mbuo muangx Ging-Sou nyei waac. Jueic norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. A'hneiv nyei zorqv njiec mbuo yietc zungv mbuo jiu-baang doic mbuo mienh muoz, mbuo za'gengh haiz longx hnyouv haic. Dongh ih hnoi mbuo benx mbuo nyei setv mueiz nyei hnoi, aav lamh deix bun nqoi doic. Liuz mbuo naaiv nzunc mbuo nyei domh zuangx wuic se mbuo horpc zuqc maaih camv hnoi deix, weic zuqc mbuo maaih i norm wuic nyei mv zeiz. Maaih mbuo nyei domh zuangx wuic buo hnoi, mv baac houc dienx taaih nyei hnyangx-jeiv buangv 30 hnyangx, horpc zuqc aengx maaih ih hnoi fai buo hnoi. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun Ziouv nyei bou, dongh wuov mbuo nyei dienx taaih gorn Kai Fuqv fin-saeng tov nzemx bieqc daaih, mbuo domh zuangx nyei wuic ziouc bun diqv dien qangx houc mbuo nyei dienx taaih buangv 30 hnyangx. Baac Kai Fuqv fin-saeng gorngv, zoqc haic maiv gaux, aengx oix zuqc mingh Việt Nam deic-bung houc, aengx mingh taux Meiv Guoqv mingh houc dienx taaih buangv 30 hnyangx. Naaiv naaic aengx maaih Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv mv gaengh duqv houc dienx taaih buangv 30 hnyangx, oix zuqc daux gaux weic jienv, mangc gaax houc bun ninh duqv gauh hlo deix fai. Hnangv naaiv nor, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv bun mbuo jiex daaih i buo hnoi, mbuo gengh orn duqv hnyouv haic. Buatc mbuo jiu-baang doic mbuo mienh muoz yiem biauv kuh bueix, kuh yiem, kuh nyanc, daaih taux naaiv dorngx dauh mv maaih dorngx bueix, corng jienv ndopv-liuh diqv dien diqv dien bueix jienv ndau, mbiungc-suiv yaac pinx, mongh nyei qorngx youc ngaatc, mv baac diev jienv. Daaih taux ih hnoi benx setv mueiz nyei hnoi, daaih maaih deix nzuonx maiv saah fai mv maaih? Mv baac sienx gorngv maaih dauh baav nziex nzuonx mi'aqv mv bei. Baac ih hnoi setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo duqv haiz fin-saeng die yaac zunh doz camv aqv. Mbuo haiz yaac camv nzunc mv baac mv gaux. Liuz aqv, dongh setv mueiz mv nzunc naaic, yie mv maaih waac gorngv aqv nyungc waac. Mv maaih waac gorngv aqv. Setv mueiz mv nzunc se mbenc diqv dien doix mbuo gorngv nyaah sim fai nyaah biaav. Mbuo daaih naaiv nyanc gau wuov zaangh ndoih fai heuc ndoih mbienv, fai nyanc wuov jai-zuih, fai wuov Janx-Kaeqv nyei wuov orv opv, maaih fapv nyaah deix baav, mbuo longc nyaah sim nzemx guangc, fai hlorngv, hlorngv nzuih. Daaux nqaang daaih aengx nzuonx, aengx daaux nqaang nzuonx nzunc benx hnangv da'yietv nzunc nor mbuo nyei wuic, liuz mbuo nyei hoc-dauh. Liuz yaac mv maaih, mv haih gorngv nyungc aengx daaux nqaang nzuonx nzunc mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux souv wuonv, mbenc ziangx, buangh Ziouv, dongh deix juqv norm nzaangc. Liuz mv baac yie aengx duqv daaih jaa aengx camv norm deix nyei, jaa camv norm deix nyei. Liuz aengx daaux nqaang nzunc nzuonx daaih mangc gaax, mbuo hnangv haaix nor souv duqv wuonv, liuz hnangv haaix nor zorng-mbenc, liuz taux mingh buangh Ziouv nyei ziangh hoc, hnangv haaix nor buangh Ziouv. Liuz maaih mv deix buo joux nyei waac-naaic, liuz oix caux mbuo juangc jienv hoqc. Liuz deix Ging-Sou mbuo yaac duqv doqc jiex mingh mi'aqv. Liuz aengx oix doqc nzunc Ging-Sou. Mbuo aengx oix doqc juangc jienv doqc nzunc Ging-Sou yiem E^fe^so 6 zaang, yiem 10 yiemc mingh taux 17 yiemc Ging-Sou. Dongh hnoi wuonh doz saeng gorngv aqv, fai naaiv daaih souv jienv sin zinx mv baac zuqc doqc Ging-Sou ndaangc, tengx zorqv qaqv bun ninh buoz-zaux mv dongz. Hnangv naaic mbuo jiu-baang doic mbuo yiem naaiv haaix dauh hiuv duqv doqc Lomaa nzaangc maaih mbu'ziex buonv-baeqv, hiuv duqv doqc Lomaa nzaangc maaih mbu'ziex buonv-baeqv sung buoz mangc gaax. O, zoqc haic naaiv, buoz i ziex jieqv haic naaiv. O, haiz aqv, dongh hnyouv gorn nyei bieiv lai jiem wuonh ceng fin-saeng gorngv, o, naaiv maaih taux 10% fai 20% haih doqc Lomaa nzaangc hnangv. 80%, 90% aqv, doqc Janx-Taiv nzaangc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hoqc doqc wuov Lomaa nzaangc oc. Tov orn hnyouv mbuo hoqc doqc Lomaa nzaangc. Se gorngv mbuo mv hoqc doqc Lomaa nzaangc aqv, mbuo Iu-Mienh mbuo jiu-baang doic mbuo zoux doic aqv, mbuo kungx gorngv nduqc nyungc oc, fiev fienx gan, fiev fienx jiu tong doic zungv mv haih aqv, mv zeiz. Yie mbuo fiev Lomaa nzaangc mbuo yaac zieqv mv duqv, mbuo fiev Janx-Taiv nzaangc yie mbuo yaac zieqv mv duqv. Nyei nyungc-nyungc ngau wuov oc, zieqv mv duqv. Gengh buoqc saeng die zunh doz camv nzunc bung aqv. Janx-Taiv nzaangc fai yie gorngv doix nor gorngv hnangv juv mangc hleix aqv, mv hiuv nyungc aqv. Mv hiuv nyungc, muangx naaiv mangc mv hiuv nyungc. Maaih hnoi Lomaa nzaangc yie yaac mv bung aqv. Yie mv bung faaux bun mbuo. Mbuo oix zuqc zunv hnyouv muangx hnangv. Hnangv naaic mbuo doqc Ging-Sou ndaangc. Yiem E^fe^so 6 zaang, yiem 10 yiemc mingh taux 17 yiemc, yie tov doqc. Liuz mbuo doqc Ziouv nyei waac mbuo juangc jienv nor mbuo, se gorngv mbuo haih doqc haaix nyungc nzaangc mbuo yaac gunv koi daaih doqc. Yiem 10 yiemc mingh, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei huoqc ginc zorng jienv, meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv, ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix. Weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv, gunv hmuangx heic nyei baamh gen wuov deix caux yietc zungv waaic heic nyei mienv mborqv jaax. Weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih nyei mborqv jaax nyei yietc zungv wuoqc ginc zorng jienv. Taux wuov norm orqv heic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Hnangv naaic souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux houh hlaang sai jienv jaaiv, longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaapv buang jienv la'kuotv. Yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh dapc. Maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv, ziouc haih mietc hiuang orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang. Oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se Tin-Hungh nyei waac. Mbuo juangc jienv daux gaux tov Ziouv dorh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv doqc Ziouv nyei waac jiex daaih. Yie mbuo oix hiuv Ziouv nyei waac. Yie mbuo oix dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux yie mbuo nyei gorn-ndoqv. Tov Singx Lingh zoux yie mbuo nyei domh fin-saeng, njaaux yie mbuo yaac porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv mbuo duqv doqc jiex daaih yiem naaiv E^fe^so 6 zaang, yiem 10 yiemc mingh taux 17 yiemc Ging-Sou. Aa nor mbuo duqv haiz fin-saeng die gorngv ziex nzunc mi'aqv. Mbuo yaac aengx haiz wuonh doz fin-saeng gorngv mi'aqv. Mv baac mbuo aengx daaux nqaang daaih bun mbuo gorngv nzunc. Liuz yie oix bun mbuo jiu-baang doic, bun mbuo hnamv taux gorngv yietc dauh mienh fai hnangv mbuo yietc dauh mienh mingh zoux baeng. Yiem naaiv hnamv daaih mbuo maaih camv dauh mienh mbuo mingh zoux baeng. Mv baac yie yaac mv duqv zoux baeng. Yie yaac mv hiuv duqv taux zoux baeng nyei eix leiz. Mv baac mbuo hiuv duqv deix taux zoux baeng nyei eix leiz nyei nyungc zeiv diqv dien. Mbuo mangc taux zoux baeng nyei mienh, liuz ninh mbuo nyei zorng-zuqv za'gengh ganh nyungc haic. Maiv hnangv mbuo pou-tong fai mbuo baeqc fingx mienh, mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei zorng-zuqv la'mv fih hnangv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mangc zoux baeng nyei mienh, ninh mbuo ndongx nyei muoc, ninh mbuo daapc nyei heh, ninh mbuo sai nyei houh hlaang, naaiv gengh ganh nyungc haic. benx wuonv nyei. Ninh mbuo nyei heh mv zeiz la'guaih daapc heh hlaanv fai mv zeiz la'guaih daapc hnangv mbuo pou-tong heh. Daapc jienv gengh oix zuqc maaih heh hlang ndoh jienv zietc nyei, sai jienv zietc nyei, bun ninh wuonv nyei. Houh hlang laaic gengh kaux daaih wuonv nyei, kaux laaic jienv mbuo nyei ga'sie nor bun ninh wuonv nyei. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh mv norm haaix nyungc eix leiz, bun cing taux mborqv jaax nyei ziangh hoc. Mborqv jaax nyei ziangh hoc naaic, oix bun mbuo nyei sin zaangc dongh wuonv nyei, tiux yaac houx mv ndortv. Tiux yaac mbuo nyei m'nqorngv yaac maaih hlieqv-muoc ndongx jienv. Mbuo nyei sin naaic yaac maaih torngv-baaih tengx jienv, dangv jienv. Naaiv laaic tengx jienv mbuo nyei sin. Hnangv naaic hnoi mbuo mangc mbuo taux mbuo Yesu mienh. Mbuo Yesu mienh laaic mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, fai jiu-baang nyei gong-mienh, fai yiem njiec taux mbuo jiu-baang doic, nzuqc zunv daaux nqaang setv mueiz naaic mbuo yietc zungv mbuo Tin-Hungh mienh. Liuz mbuo yietc zungv naaic mbuo benx Yesu nyei baeng. Liuz mbuo yiem jienv mborqv jaax ciangv gu'nyuoz. Ih zanc mbuo yiem jienv norm baamh gen naaic mbuo yiem jienv win-wangv nyei mbu'ndongx qangx. Liuz mbuo yiem jienv Saadaan nyei mbu'ndongx qangx. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnamv taux gorngv mbuo oix zuqc ndorm sin nziouv hmuangx, mbuo oix zuqc zorng-mbenc mbuo nyei wuoqc ginc, zorng-mbenc mbuo nyei jaax muotc daaih weic mborqv jaax. Mbuo mangc taux Baulo fin-saeng gorngv dongh yiem mv zaang Ging-Sou, gorngv yiem mv zaang Ging-Sou weic kuinx taux E^fe^so Zingh nyei jiu-baang, liuz benx setv mueiz nyei waac. Liuz ninh gengh dongh longc mv deix waac daaih benx waac-beiv weic tengx yiem E^fe^so Zingh nyei jiu-baang. Hnangv haaix nor haih yiem duqv wuonv, hnangv haaix nor haih souv duqv wuonv, hnangv haaix nor haih ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei zeix. Mbuo buatc taux, mbuo buatc Baulo fin-saeng gorngv mbuo mv zeiz weic caux baamh mienh mborqv jaax. Mbuo mborqv nyei jaax se mbuo caux yiem ndaamv-lungh dongh maaih lingc maaih qaqv, dongh gunv baamh gen hmuangx haic, waaic haic wuov deix mienv mborqv jaax. Hnangv naaic ih hnoi mbuo yietc zungv mbuo yiem jienv mborqv jaax ciangv gu'nyuoz. Hnangv naaic mbuo gengh qiemx zuqc mbenc, mbuo qiemx zuqc zorng-mbenc mbuo nyei maengc hnoi-hnoi. Mbuo qiemx zuqc zorng-mbenc mbuo nyei maengc hnoi-hnoi se mbuo hnamv gorngv mbuo buatc taux, mbuo buatc yie daaih mbuo yiem 11, 14 yiemc dongh deix i yiemc Ging-Sou mbuo nyei zorng-mbenc. Mbuo zorng-mbenc nyei jauv laaix mbuo hnamv gorngv mbuo ganh bangc mbuo ganh naaic, mbuo zoux yaac mv duqv, weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo mau haic. Mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh, fai mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh. Liuz kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, liuz mbuo oix zuqc dorh Tin-Hungh dongh bun daaih nyei wuoqc ginc. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh bun daaih nyei wuoqc ginc se dongh haaix nyungc. Tin-Hungh bun daaih nyei wuoqc ginc daaih heuc zorng jienv mbuo mborqv jaax. Naaiv se mbuo hnangv haaix nor haih souv duqv wuonv nyei jauv se hnangv naaic. Mbuo zuqc bangc Tin-Hungh. Liuz mbuo longc, mbuo mv zeiz longc congx, cang fai nzuqc ndaauv. Liuz mbuo nyei cang, congx, nzuqc ndaauv longc jienv jiex se Tin-Hungh nyei waac, se Tin-Hungh nyei zien leiz. Hnangv naaic mbuo mangc taux yiem dongh hnyouv gorn nyei bieiv nduqc ndau wuonh ceng fin-saeng mbuo, ziex dauh gong-mienh boux yiem naaiv nzunc jiex nzunc, yiem naaiv nzunc jiex nzunc, maaih Ziouv nyei bou mbenc ziangx, liuz bun mbuo hnoi-hnoi doqc nyei Ging-Sou. Liuz Ziouv nyei bou njiec lingc bun mbuo jiu-baang mienh. Mbuo aengx zoqc yietc hnyangx mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh ziangx yietc faan. Mbuo doqc jienv mingh, mbuo doqc jienv mingh, haih duqv joux baav, haih duqv nyungc baav, dorh daaih orn hnyouv weic tengx mbuo, bun mbuo gan longx Tin-Hungh. Mbuo souv wuonv, mbuo souv wuonv nyei jauv se hnangv naaic. Yie ziouc gorngv mbuox jiu-baang doic, mbuo naaic ih muonz mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh goux mbuo, liuz mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh dorh mbuo. Liuz ih hnoi mbuo yaac oix zuqc qiemx zuqc Tin-Hungh dorh mbuo. Mbuo lungh ndorm Ziouv nyei jiez sin daaih, mbuo zueiz jienv zoux mbuo haiz mbuo nyei sin zaangc wangc siangx, m'nqorngv corc mv haiz mongh longh. Hnangv mbuo ndoqv m'nqorngv njiec laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv liuz mbuo aengx zuqc lorz norm qangx daaih, maaih 5 buon, 10 buon, fai 15 buon, 20 buon, 30 buon, mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou, caux hmuangv doic doqc Ging-Sou fai doqc Ging-Sou liuz mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo. Hnangv naaic mbuo nyungc zeiv naaiv mbuo gorngv zien leiz fai zoux horpc nyei jauv se dongh naaiv zoux horpc Tin-Hungh. Liuz mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh, liuz mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh dorh, oix zuqc bangc Tin-Hungh dorh mbuo. Yie ziouc gorngv, haaix zanc oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh, yietc hnoi njang jiex daaih oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh dorh yie, bun yie nyei m'zing mangc duqv horpc, liuz bun yie nyei normh muangx duqv horpc, liuz bun yie nyei nzuih gorngv duqv horpc, liuz yie nyei buoz zoux duqv horpc, liuz yie nyei zaux mingh duqv horpc, dongh baamh gen dongh waaic nyei jauv, baamh gen dongh wuov maiv horpc Tin-Hungh nyei za'eix nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo zorqv nqoi mingh. Tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo yietc hnoi hmuangx ni, mbuo mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Mbuo mborqv jaax nyei wuoqc ginc naaic yiem mbuo Tin-Hungh nyei waac, fai yiem mbuo nyei daux gaux nyei waac tov Tin-Hungh dorh mbuo. Mbuo mv zuqc gorngv taux gorngv yie maaih sienx fim gaux aqv, yie henv gaux aqv, yie maiv qiemx zuqc. Lungh ndorm gec sin daaih mv qiemx zuqc daux gaux, mv qiemx zuqc doqc Ging-Sou. Naaiv naaic jienv haic bun taux mbuo jiu-baang doic caux yie. Hnangv naaic mbuo gorngv taux mbuo longc aqv, zien leiz zoux houh hlang sai jienv jaaiv se dongh naaiv. Longc zoux horpc nyei jauv, zoux hlieqv-jaav buang jienv la'kuotv se dongh naaiv. Naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei zien leiz se yiem Ging-Sou gu'nyuoz. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh yiem hnangv Baulo fin-saeng weic orn yietc dauh mienh lunx mienh, Ti^mo^tai fai mbuo buatc taux yiem da'nyeic Ti^mo^tai yiem da'3 zaang 16 yiemc Ging-Sou. Mv deix Ging-Sou mbuo bieqc hnyouv, mbuo bieqc hnyouv, mbuo faaux hnyouv. Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih weic maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Naaiv dongh naaiv aqv. Mbuo nyei wuoqc ginc naaic dongh naaiv aqv. Mbuo nyei cang congx, mbuo nyei nzuqc ndaauv dongh naaiv aqv. Mbuo zuqc kaux douc douc Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei m'zing mangc buatc, mbuo mangc buatc mbuo haih zieqv duqv naaic haaix nyungc naaic longx, haaix nyungc naaic waaic, haaix nyungc naaic mbuo ziqc duqv mingh taux fatv, haaix nyungc mbuo ziqc duqv oix zuqc leih go, oix zuqc simv nqoi. Hnangv naaic mbuo zieqv duqv. Hnangv hnoi fin-saeng die gorngv, ih jaax hnoi maaih mienh gorngv, Yesu aac, Yesu daaih naaiv baamh gen lauh aqv. Yesu se m'sieqv dorn. Yesu daaih naaiv baamh gen lauh aqv. Yesu nzuonx daaih lauh aqv. Se m'sieqv dorn. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc taux yiem Janx-Zei Guoqv nor gorngv, Tin-Hungh se Die, mv baac Tin-Hungh aengx maaih maa, aengx maaih Tin-Hungh maa. Mv baac mbuo mangc gaax mienh gorngv, mienh zunh nyei, mienh njaaux nyei, ndongc naaic jaav, ndongc naaic pien Ging-Sou, ndongc naaic auv Ging-Sou, mv baac corc maaih mienh ndutc ndutc nyei daaih gan. Dongh m'deix mienh naaic mv zeiz gorngv hngongx nyei mienh. M'deix mienh maaih deix zoux gien mienh, zoux ndie-sai nyei mienh, maaih deix doqc sou liuz domh horqc dorngh cuotv daaih, mv baac corc maaih mienh camv gau mingh gan nyungc jauv, mingh gan Tin-Hungh maa, mingh gan Yesu se m'sieqv dorn ni. Yie jiu gorngv taux mbuox mbuo, gorngv taux mbuo jiu-baang doic, mbuo mv zeiz gauh guai deix mienh. Mbuo yiem mbong zaangc, mbuo Iu-Mienh, mbuo yietc doic jiex yietc doic mbuo mv duqv doqc sou, mbuo mv duqv kauv hoqc ziouh dingh lungh ndiev nyei jauv, mbuo mv duqv hiuv longx hnangv ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo duqv doqc sou guai, duqv ziouh dingh lungh ndiev nyungc jauv longx ninh mbuo hiuv, mv baac ninh mbuo corc mingh gan, mingh gan dongh nyungc jauv. Hnangv naaic bun mbuo weic mbuo hnamv taux gorngv naaic se haaix nyungc? Naaic se Saadaan, mienv nyei hungh. Ninh mbenc ziex nyungc guv guaix nyei za'eix bun mbuo nyei, bun mbuo baamh mienh nyei m'zing naaic zieqv mv duqv, zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei njoux en, zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz, lorz zieqv mv duqv haaix nyungc longx haaix nyungc waaic. Eix leiz se hnangv naaic, cingx daaih weic zuqc Saadaan, mienv nyei hungh yiem gu'nyuoz hnyouv zoux gong. Win-wangv se Saadaan miev nyei hungh yiem mienh nyei hnyouv bun mienh zoux cuotv daaih, yiem mienh zoux cuotv daaih. Hnangv naaic norm dorngx naaiv gengh ginv haic, bun taux yie, bun taux mbuo jiu-baang doic. Hnangv naaic mbuo cingx daaih mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc hnoi-hnoi oix zuqc bangc Tin-Hungh dorh mbuo. Mbuo mangc Saadaan miev nyei hungh nyei win-wangv, mbuo buatc taux Bide jaa waac bun taux mbuo jiu-baang mienh. Heuc mbuo oix zuqc hnangv nor, mv zeiz gorngv hnoi-hnoi mbuo dorh Ging-Sou, douh douc Ging-Sou, dorh Ging-Sou nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv, zoux wuoqc ginc zorng jienv mbuo nyei maengc, corc mv gaengh gaux. Bide gorngv oix zuqc ging jienv hnyouv. Mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc mbungh jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix. Mienv nyei hungh aqv, hnangv sienh nor, njunh jienv jiex mingh jiex daaih, lorz mienh ngaatc nyanc. Haaix dauh yietv pien diqv dien, leih go diqv dien Tin-Hungh, ninh ngaatc wuov dauh. Fai haaix dauh mau diqv dien, fai somv wuonv wuov dauh, ninh ngaatc wuov dauh. Yiem 1 Bide, yiem 5 zaang 8 yiemc mingh taux 9 yiemc Ging-Sou gorngv mengh nyei mbuox mbuo dongh naaiv. Hnangv naaic ih zanc mbuo yiem jienv Saadaan miev nyei hungh nyei mbu'ndongx qangx, mbuo gengh qiemx zuqc haic. Qiemx zuqc mbuo oix qiemx zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Ih jaax hnoi nyei mienh, mbuo yie jiu gorngv ih jaax hnoi nyei mienh, maaih mienh camv nyei zoux fin-saeng, maaih mienh camv nyei zoux jiu-baang nyei mienh gox. Mv baac ninh mbuo mbenc nyei jauv aeqv, ninh mbuo kungx mbenc weic gorngv tengx mienh, tengx mienh, tengx mienh hnangv. Mv baac mv mbenc daaih weic ganh nyei nza'hmien buonc. Tengx mienh ging hnyouv mv baac ganh mv ging hnyouv. Tengx mienh souv wuonv mv baac ganh mv souv wuonv. Tengx mienh mbenc wuoqc ginc bun mienh mv baac ganh mv mbenc wuoqc ginc bun ganh. Liuz taux win-wangv oc, win-wangv taux fatv fai win-wangv oix doix-dekc wuov nzunc hnoi suei fai mau fai king njiec aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh jienv haic bun taux mbuo. Yie jiu gorngv, mbuo yietc dauh oc, mbuo ih hnoi mbuo Giduc mienh, mbuo yietc dauh, dauh dauh oix zuqc benx dongh wuov mienh guai mienh, oix zuqc benx maaih cong-mengh nyei mienh. Mbuo oix zuqc benx hnangv yietc zungv nzuqc i maengx laic, fai yietc zungv nzuqc i maengx laic. Mbuo oix zuqc mbietv mv bung yaac bieqc, mbietv wuov bung yaac bieqc. Eix leiz maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc eix leiz hnangv naaic? Maaih deix mienh zoux fin-saeng, maaih deix mienh zoux Ziouv nyei gong, hnangv zungv nzuqc nduqc maengx laic hnangv. Ninh mbuo mbietv jienv mingh hnangv. Ninh mbuo mv daaux nqaang mbietv mv bung mv bieqc. Bun cing gorngv ninh mbuo njaaux mienh mv baac mv njaaux ganh. Dorh Tin-Hungh nyei doz mingh njaaux mienh mv baac mv njaaux ganh. Tengx gorngv laaic mingh tengx mienh souv wuonv mv baac ganh mv souv wuonv. Setv mueiz ndorpc njiec. Naaiv naaic mbuo gorngv gengh jienv haic, jienv haic bun taux mbuo. Mbuo yietc dauh mbuo Ziouv Yesu nyei baeng. Mbuo oix zuqc Tin-Hungh nyei doz, Tin-Hungh nyei zien leiz, Tin-Hungh nyei waac mv maaih dauh hiuv duqv taux. Mbuo hoqc jienv mingh, mbuo orn jienv hnyouv mingh, orn jienv mienh nyei hnyouv mingh, mbuo zoux jienv mingh, njaaux jienv mingh, mbuo yaac oix zuqc hoqc jienv mingh, hoqc jienv mingh. Maaih ziex nyungc. Hnangv ih hnoi nyungc zeiv mbuo domh mienh wuic yiem naaiv, hnangv yie mbuo yiem Janx-Zei Guoqv daaih caux jienv naaiv bieqc wuic, se Tin-Hungh nyei en weic bun yie duqv caux mbuo maaih buonc juangc jienv hoqc Ging-Sou. Maiv daan weic gorngv oix kungx tengx meih mbuo hnangv, tengx yie maaih ziex nyungc orn duqv nyei hnyouv, tengx yie haih souv wuonv, tengx yie haih maaih sienx fim, tengx yie haih zieqv duqv, hiuv duqv longx Tin-Hungh. Naaiv naaiv yietc nyungc naaic, gorngv taux gorngv mbuo souv jienv yiem win-wangv yiem mbu'ndongx qangx se dongh naaic mbuo faix fim, mbuo faix fim nyei jauv. Liuz mbuo mangc taux yietc dauh hungh diex, Ndaawitv, ninh gorngv, mbuo oix zuqc hnangv njaih nyeiz nyei deih nor, caaiv duqv wuonv. Mbuo oix zuqc hnangv njaih nyeiz nyei deih nor caaiv duqv wuonv. Yiem Singx Nzung Sou 18 zaang yiem 33 yiemc Ging-Sou. Naaiv wuov weic haaix nyungc Ndaawitv ninh gorngv haaix nyungc? Ninh gorngv taux mbuo hnangv nor, souv yiem hlang nyei dorngx, souv yiem hlang nyei dorngx oix zuqc souv duqv wuonv, hnangv njaih nyeiz nyei deih. Mbuo hnamv gorngv la'njaih nyeiz nyei deih laaix aqv, oix zuqc souv caaiv duqv wuonv fai souv yiem hlang nyei dorngx souv duqv wuonv. Ih hnoi mbuo Giduc mienh, mbuo hnangv dauh njaih nyeiz nor, mbuo oix zuqc hnangv dauh njaih nyeiz nor, deih laic nyei, Caaiv haaix oix zuqc jienv haaix. Mbuo souv jienv yiem hlang nyei dorngx. Liuz naaiv, mbuo yietc zungv Giduc mienh mbuo hnangv souv yiem hlang nyei dorngx. Liuz mbuo haih hingh jiex win-wangv. Mbuo souv yiem hlang nyei dorngx. Ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Giduc mienh naaic, Saadaan mienv nyei hungh, ninh zungv oix baeng congx ziangv jienv, ziangv dauh, ziangv wuov dauh, fai baeng forng-cang daaih nuqv jienv, nuqv dauh, nuqv dauh. Se gorngv mbuo mv souv wuonv, mbuo mv caaiv wuonv, liuz Saadaan ziouc hungh hec nyei buonv, bun mbuo king njiec. Naaiv naaic mbuo oix zuqc souv wuonv. Hnangv naaic bun mbuo souv wuonv longc jienv jiex, oix zuqc bangc Tin-Hungh, oix zuqc kaux Tin-Hungh. Ndongc naaic corc mv gaux liuz mbuo aengx mangc taux mbuo ih hnoi mbuo mouz dauh mbuo, yie caux mbuo jiu-baang doic. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv, ceng Ziouv. Weic nyungc Ndaawitv Hungh Diex taux kang yiem Singx Nzung 40 zaang, yiem da'nyeic yiemc, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Weic nyungc mbuo oix zuqc ndorm muonz mbuo oix zuqc ceng Ziouv. Ninh gorngv taux ninh cie yie yiem zuqc mietc nyei kuotv caux zuqc mietc nyei kuotv cuotv daaih, se ndo hec youx hec nyei wuom-baamc bun yie nyei zaux souv wuonv yiem la'bieiv-zorng gu'nguaaic, bun yie nyei zaux-benv caaiv, bun yie nyei zaux-mbiec caaiv duqv wuonv. Bun yie nyei zaux-mbiec caaiv duqv wuonv. Mienh muoz aac, mbuo hnamv mangc gaax, mbuo mouz dauh baamh mienh, mbuo ndortv njiec yiem zuiz gu'nyuoz, ndortv njiec yiem dongh ndo hec wuov norm kuotv se zuiz. Mbuo ndortv njiec hnangv yiem ndo hec nyei wuom-baamc. Liuz Ziouv cie mbuo cuotv daaih. Ziouv cie mv zeiz longc hlang, mv zeiz longc biaav dorh mingh ken mbuo. Ziouv ninh cie mbuo cuotv, ninh longc maengc cie mbuo cuotv, bun ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu Giduc, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, cie mbuo yiem ndo hec wuov norm kuotv cuotv daaih, dongh youx hec nyei dorngx cuotv daaih, dongh wuov ndo hec nyei wuom-baamc cuotv daaih. Hnangv naaic hnangv nor, ih hnoi Ziouv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Ziouv fioux mbuo cing-nzengc daaih. Ih hnoi mbuo oix zuqc hnangv nor, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz mbuo oix zuqc souv wuonv. Mbuo oix zuqc zanc-zanc oix zuqc souv wuonv. Mbuo lamz nyei mbiec zaux, mbuo oix zuqc kaux Ziouv dorh. Oix zuqc tov Ziouv tengx jienv mbuo lamz nyei mbiec zaux. Hnangv yiem Singx Nzung ziex dorngx ziex dorngx gorngv, Ziouv se zoux njang, ziux mbuo nyei zaux-mbiec bun mbuo lamz duqv horpc, bun mbuo yangh duqv horpc. Naaiv naaic ginv haic bun taux mbuo, mienh muoz-doic. Mbuo horpc zuqc ceng Ziouv, horpc zuqc ceng Ziouv, buangv hnyouv ceng Ziouv. Buatc mbuo ziex dauh daaih dorh leiz-baaix, duqv Ziouv nyei Singx Lingh bun nyei zingh nyeic dorh leiz-baaix, za'gengh yiem hnyouv cuotv. Mv zeiz weic hinc beih zaangc fai yiem waac gorngv, za'gengh duqv Singx Lingh yiem hnyouv baaux cuotv daaih nyei Singx Nzung ceng Ziouv, orn duqv hnyouv camv haic, mienh muoz. Naaiv nor mbuo oix zuqc laengz zingh Ziouv. Liuz mbuo mangc gaax mingh taux yietc kang, ih hnoi mbuo, Ziouv cie mbuo yiem ndo hec norm kuotv cuotv daaih, youx hec nyei dorngx cuotv daaih, yiem wuom-baamc cuotv daaih. Liuz mbuo ih hnoi mbuo yiem jienv norm baamh gen, mbuo maiv haih bungx waac-maux gorngv yie henv gaux fai yie maaih qaqv gaux, mbuo corc mauv haic. Liuz mbuo oix zuqc hnoi-hnoi daux gaux tov Ziouv dorh mbuo. Liuz bun mbuo hnangv nor, bun mau nyei buoz henv daaih. Liuz bun maiv maaih qaqv nyei cing-mborqc souv jiex daaih souv duqv wuonv. Yiem I^saa^yaa yiem 35 zaang yiem da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, yietc dauh Ziouv nyei douc waac mienh, yietc dauh Ziouv nyei kuv bou. Mbuo mangc taux yietc dauh Ziouv nyei douc waac mienh, yietc dauh Ziouv nyei kuv bou, I^saa^yaa. Mbuo mangc ninh maaih sienx fim ndongc wuov. Ninh yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei sienx fim yietc dangh njiec, dangh faaux, dangh njiec, dangh faaux. Mv baac kaux Tin-Hungh nyei qaqv dorh jienv ninh maiv gunv njiec, aengx jiez sin daaih. King njiec maiv gunv jiez sin daaih aengx faaux, faaux, mingh taux dorngx, mingh taux dorngx. Mbuo maaih ziex nyungc mau. Ih hnoi mbuo yiem baamh gen mbuo maaih ziex nyungc mau. Mbuox mbuo, Ziouv nyei bou mbuox mbuo, oix zuqc cau dongh cau jiex mau nyei buoz bun henv jiez daaih. Oix zuqc cau jiex dongh wuov maiv maaih qaqv nyei zingh mborqc jiez daaih, bun mbuo souv duqv wuonv. Bun mbuo souv duqv wuonv. Mbuo buangh ziex nyungc. Ih hnoi mbuo yiem naaiv seix zaangc, ih hnoi mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx Ziouv nyei biauv zong nyei hmuangv doic. Ih hnoi mbuo corc maaih ziex nyungc la'nyauv daaih taux mbuo nyei nza'hmien buonc. Diex maac, fu'jueiv, fun-faqv, zinh nyaanh, lorz nyanc lorz hopv nyei jauv ziex nyungc. Se gorngv ih hnoi mbuo bun Tin-Hungh dorh jauv mbuo, mbuo ziouc maaih mv deix jauv daaih hungh heic bun jeiv, hungh heic nyei bun caeqv, liuz bun mbuo haih henv daaih, souv duqv wuonv. Hnangv Ziouv nyei kuv bou, Baulo fin-saeng gorngv bun taux Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh muoz, yiem da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv, a'hnoi mbuo yaac haiz mi'aqv. Haaix dauh hnamv ganh souv duqv wuonv, oix zuqc faix fim, nziex haih ndorpc. Oix zuqc faix fim, mbuo maiv haih zoux, mbuo maiv haih bungx waac-maux, mbuo maiv haih gorngv mbuo souv duqv wuonv fai henv gaux. Mienh muoz, ih hnoi mbuo mangc taux mbuo buatc maaih ziex ganh norm deic-bung hiuv zanc mbuo mangc taux Việt Nam deic-bung. Việt Nam deic-bung, hnangv ih zanc mbuo mangc taux mbuo buatc maaih ziex dauh fin-saeng die, gorngv horc ih zanc njaaux yiem Việt Nam deic-bung, ziex ziepc nyei fin-saeng, ziex ziepc nyei horqc saeng, ih hnoi duqv faaux daaih benx fin-saeng. Lauh mv lauh haiz gorngv ndorpc, lauh mv lauh haiz gorngv ndortv dauh mi'aqv, lauh mv lauh haiz gorngv ndortv dauh mi'aqv, lauh mv lauh haiz gorngv Saadaan zorqv dauh mi'aqv. Naaiv weic zuqc maiv souv wuonv yiem sienx fim. Njaaux mienh zoux fin-saeng, mv baac gu'nyuoz hnyouv mv maaih Ziouv Yesu. Zoux fin-saeng mv baac maiv sienx Ziouv Yesu. Buangh diqv dien faix-fiuv nyei sic hnangv mbuo mangc aqv, mv zingh duqv tuix bouc, mv baac tuix bouc mi'aqv, ndortv mi'aqv. Zoux jienv fin-saeng, zoux jienv fin-saeng mingh, mv baac cienh jienv sieqv mingh. Gorngv mingh zunh doz mv baac cienh jienv sieqv mingh. Mv lauh ndortv, mv lauh ndortv dauh, mv lauh ndortv dauh, yietc nzengc ndortv yietc norm qangx. Janx-Zei ninh maaih joux waac gorngv, mbuo oix zuqc, mbuo Giduc mienh mbuo oix zuqc faix fim taux buo norm tor. Mv baac zien-zien deix buo norm tor caeqv daaih benx mbuo Iu-Mienh aqv, ninh yaac maaih longc maiv zuqc mv deix buo norm tor. Da'yietv norm tor se ei Janx-Zei nyei waac gorngv, haaix nyungc? Da'yietv norm tor se nyaanh. Da'nyeic norm tor se buangh liouh. Da'nyeic norm tor se mengh dauh. Da'faam norm tor se buangh liouh. Eix leiz weic zuqc ninh maaih mv deix buo norm tor aqv. Ei Janx-Zei nyei waac gorngv, dienh daaih dingh. Dienh daaih dingh ninh buo norm tor. Se gorngv haaix dauh ndortv, haaix dauh zoux Ziouv nyei gong, zoux fin-saeng ndortv zuqc norm mv deix tor aqv, mv haih aqv. Mv haih faaux daaih aqv. Jienv haic bun taux mbuo Giduc mienh. Liuz da'yietv ginc gorngv taux hnangv haaix nor souv wuonv. Liuz mingh da'nyeic ginc bun mbuo mangc taux da'nyeic ginc, hnangv haaix nor zorng-mbenc jiu-baang doic aqv. Mbuo hnangv haaix nor zorng-mbenc mbuo nyei maengc? Jiex daaih i hnoi buo hnoi zorng-mbenc mbuo nyei maengc, souv wuonv, souv wuonv, mbenc ziangx, buangh Ziouv. Mbuo mangc gaax hnangv haaix nor mbenc ziangx. Mbuo mbenc ziangx, ih hnoi mbuo mbenc ziangx nyei, mbuo mbenc ziangx hnangv haaix nor mbenc ziangx? Mbuo nyei maengc gengh qiemx zuqc mbenc ziangx, jienv haic mbenc ziangx. Mbuo mv zeiz mbenc yietc nzunc hnangv, hnoi-hnoi mbenc, zanc-zanc mbenc, haaix zanc yaac mbenc jienv mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo mangc taux yiem zorng-mbenc mbuo nyei maengc, mbuo mangc yiem Hipv^lu Da'10 zaang yiem 22 yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc longc ziepc zuoqv hnyouv souv wuonv. Mbuo nyei hnyouv caux nzaaux cing-nzengc maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim. Maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim. Naaiv naaic jienv haic. Mbuo zorng-mbenc mbuo nyei maengc, mbuo oix zuqc zorng-mbenc mbuo nyei maengc ziepc zuoqv hnyouv gan longx Ziouv Yesu. Oix zuqc mbenc ziangx dongh mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv mbuo cingx daaih haih souv duqv wuonv. Se gorngv mbuo mv maaih ziepc zuoqv hnyouv, mbuo hnangv nor haih souv duqv wuonv? Se gorngv mbuo souv duqv wuonv lorqc, oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv. Laangh fim joux waac, mbuo Iu-Mienh nyei waac gorngv taux aqv, laangh fim longx, laangh fim longx fai laangh fim waaic yaac dongh yiem norm laangh fim. Mbuo oix zuqc mbenc dongh norm dongh maaih wuov maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim. Laangh fim naaic eix leiz gorngv taux aqv, waaic laangh fim naaic gengh caeqv daaih jangv gau weic bun taux mbuo Iu-Mienh mv joux waac, waac-ndo aac. Maaih deix zoux maiv benx nyei ziangh hoc yaac waaic laangh fim. Maaih deix ninh mbuo gorngv, mingh hienx mingh nyei auv waaic laangh fim, mingh hienx mingh nyei nqox waaic laangh fim, fai mingh zoux zaqc nimc mingh nyei ga'naaiv waaic laangh fim, zoux doqc mienh waaic laangh fim, mangc mienh mv faaux mueic waaic laangh fim, ceng lu zoux maux waaic laangh fim, ziex nyungc laac waaic laangh fim, laangh fim nyei jauv. Mbuo oix zuqc daaih maaih kuv laangh fim. Taux Ziouv Yesu Giduc daaih wuov norm hnoi, mbuo mingh buangh Ziouv Yesu liuz, dongh wuov maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim. Dongh maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim heuc mbuo hnangv nor, oix zuqc hnangv nor, mbuo nyei sin yaac longc cing-nzengc nyei wuom nzaaux liuz daaih nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo nyei sin longc cing-nzengc nyei wuom nzaaux liuz daaih nitv fatv Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei wuom, cing-nzengc nyei wuom mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Ziouv daaih, hoqc Ging-Sou, hoqc da'yietv kang Giduc, mbuo hoqc da'yietv kang Tin-Hungh nyei zien doz, fai hoqc da'yietv kang nyei zien leiz, liuz mbuo jiex wuom nyei leiz, zipv Yesu zoux Ziouv. Wuom naaic tengx mbuo zoux zorng-zengx bun mbuo goiv hnyouv hnangv. Wuom naaic mv zeiz tengx mbuo duqv njoux. Mv baac wuom se nzaaux beih zaangc hnangv. Mv baac longc jienv oix zuqc nzaaux gu'nyuoz hnyouv ndaangc. Nzaaux gu'nyuoz hnyouv ndaangc. Se gorngv nzaaux beih zaangc mv baac mv nzaaux gu'nyuoz hnyouv, waaic nyei laangh fim, maaih dorngx nqemh nyei laangh fim, setv mueiz mbuo ganh, mbuo mbenc, mbuo nyei zorng-mbenc mv zuqc jauv. Mbuo nyei zorng-mbenc daaih mv zeiz, setv mueiz mbuo nyei laangh fim zuqc nqemh. Hnangv naaic mbuo mangc taux Ziouv nyei bou Baulo fin-saeng gorngv mbuox E^fe^so jiu-baang, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang daaih. Hnangv naaic bun mbuo zaah mangc gaax, ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh daaih 5 hnyangx, 10 hnyangx, 20 hnyangx, ndaamv-doic mienh fai yietc doic mienh, i doic mienh, liuz mbuo nyei maengc za'gengh duqv goiv yienc siang fai mv gaengh? Mbuo nyei maengc duqv tiuv fai mv gaengh? Jiu-baang doic aac, hiuv duqv gorngv ih hnoi yie nyei maengc yiem baamh gen, mv baac meih mbuo hiuv duqv yie sienx Ziouv. Mv baac yie nyei maengc duqv goiv yienc, duqv Tin-Hungh goiv yienc fai mv goiv yienc, yie nyei maengc naaic benx siang fai mv benx siang, meih mbuo buatc mv liuz yietc baeqv buonc baeqv. Kungx Zaangc Diex Tin-Hungh buatc hiuv yie nyei maengc yietc baeqv buonc baeqv. Mbuo jiu-baang doic, yie buatc hiuv duqv meih mbuo sienx Ziouv, baac yie yaac mv hiuv duqv meih mbuo nyei maengc. Maiv gunv zoux fin-saeng nyei mienh, zoux gong mienh, jiu-baang mienh, mv maaih dauh hiuv duqv mbuo nyei maengc. Ziouv hiuv duqv nzengc mbuo yietc baeqv buonc baeqv. Mbuo nyei yietc norm nqorngv nyei mba'biei baeqc fai jieqv mbuo zungv saauv, mbuo zungv mv hiuv aac. Saauv mv sung, Tin-Hungh saauv sung nzengc. Maaih ziex diuh mba'biei baeqc, maaih ziex diuh mba'biei jieqv, ziangh norm nqorngv maaih ziex diuh mba'biei Tin-Hungh saauv nzengc, saauv duqv sung nzengc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei maengc naaic cing-nzengc fai mv cing-nzengc, mbuo nyei maengc duqv goiv yienc fai mv goiv yienc, naaiv laaic jienv haic. Mbuo ganh lengc jeiv lengc jeiv caux Tin-Hungh. Baulo fin-saeng aengx gorngv mbuox E^fe^so jiu-baang yiem, mbuo mangc taux yiem 22 wuov yiemc, da'4 zaang 22 wuov yiemc, oix zuqc guangc nqoi loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Manc-manc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Baulo jaa waac bun E^fe^so jiu-baang, weic zuqc E^fe^so jiu-baang daauh dangh ninh mbuo nyei maengc hnangv nor ziangh. Daauh dangh ninh mbuo hnangv nor hnamv Tin-Hungh. Daauh dangh ninh mbuo hnangv nor jorm hnyouv. Liuz cuotv daaih nqa'haav hingv nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei maengc aengx maaih nyungc maengc. Hnangv naaic Baulo cingx daaih gorngv hniev nyei weic bun taux ninh mbuo. Mv zeiz weic bun taux E^fe^so jiu-baang, ih hnoi bun taux mbuo fih hnangv. Ih hnoi mbuo yiem jienv norm baamh gen nyei ziangh hoc, jiu-baang doic, yie jiu gorngv taux Việt Nam deic-bung sienx Ziouv. Wuov zanc nyei ziangh hoc sienx Ziouv, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei domh qaqv dorh mienh guangc mienv sienx Ziouv. Wuov norm ziangh hoc mbuo mv gaengh hiuv duqv haaix dauh la'zienh sienx Ziouv fai mv sienx Ziouv. Ih zanc norm ziangh hoc cingx daaih hiuv. 20 hnyangx, 20 lengh hnyangx, 30 hnyangx norm ziangh hoc cingx daaih hiuv duqv gorngv haaix dauh la'zienh sienx Ziouv, haaix dauh mv zienh sienx Ziouv. Hiuv duqv aqv. Mbuo zieqv duqv aqv. Wuov zanc weic zuqc haeqv jienv. Guei-cing ong, ong-taaix nyei waac gorngv, oix zuqc gaanv gaanv goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih sienx Yesu mv sienx, gaanv maiv zaic aqv, gaanv maiv zaic aqv. Haiz gorngv gaanv mv zaic mv jiex waac, haeqv daic mienh aqv. Haaix dauh yaac guangc mienh, guangc mienh aqv, lorz mv duqv mienh mingh tengx guangc yaac ganh bouh buov yaac buov dangh aqv. Weic mingh mv hingh ninh naaiv, fin-saeng zoux gong mienh mingh mv hingh aqv, buov mv hingh aqv. Hnoi buov taux nquang yaac buov mv hingh aqv. Muonz buov taux nquang buov mv hingh, hnoi buov taux muonz buov mv hingh, liemh hnaangx zungv mv duqv nyanc. Gorqv mienh zuov zoux mv hingh aqv, gaanv nzauh hei piatv ziangh hoc aqv. Ni, ih zanc cingx daaih hiuv duqv gorngv haaix dauh zien sienx Ziouv, haaix dauh zien souv wuonv, haaix dauh dongh haaix nzangc mienh, dongh haaix nzangc jiu-baang mienh, mbuo zieqv duqv. Haaix zanc mbuo jiu-baang doic mbuo yiem naaiv Taiv Guoqv mbuo jiu-baang yietc nzengc se mienh zoqc zoqc. Hnangv mbuo yiem Janx-Zei Guoqv, hnangv yie yiem ndortv naaiv se jiu-baang mienh camv. Ih zanc dongh norm ziangh hoc naaiv maaih 11 dauh hlo faix. Mbuo corc hiuv duqv nyei jiu-baang maaih ziex nzangc, ziex nzangc ziex yiemc sienx fim. Maaih daaih zoux leiz-baaix mangc, jorm hnyouv daaih zoux leiz-baaix mv baac zien-zien naaic, hnangv hnoi dongh wuov Baeqv Fongc orqc, Baeqv Fongc gorngv wuov, maaih norm njoix hnangv, dorh norm njoix daaih don jienv leiz-baaix dorngh hnangv. Naaic hnangv. Njoix, leiz se norm njoix la'gu'nyuoz la'mv maaih haaix nyungc nyungc wuov. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux naaic. Liuz jiex daaih bun mbuo aengx mangc taux mbuo buatc, aengx yietc kang mbuo buatc taux Baulo aengx gorngv taux bun Ko^lin^to jiu-baang, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih. Ih hnoi mbuo yietc zungv mbuo Giduc mienh, mbuo oix zuqc bun loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Bun loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Zanc mbuo Iu-Mienh naaiv doic jiex doic weic mbuo nyei nqorngv-famv laqv. Maaih mienv yiem jienv mbuo nyei nqorngv-famv. Maaih deix ih zanc corc mv gorngv, gaengh gorngv ganh nyungc aqv, kungx mienv guangc zungv mv gaengh nzengc. Mbuo mv dorh mienv daaih zaangc wuov ndau ndaamv-njongc, zaangc wuov ndau mienh baaih, mv baac dorh mienv daaih zaangc yiem nqorngv-famv gu'nyuoz. Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux yiemh gen yangh gen wuov dauh Tin-Hungh, dongh maaih lingc maaih qaqv wuov dauh Tin-Hungh, zorqv sin caux lingh wuonh zuqc zoi njiec deic nyuoqc wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac mv gamh nziex, gamh nziex, gamh nziex mienv. Jai ndauc jauv-mau yaac gamh nziex. Yie ziouc gorngv mbuox jiu-baang doic, jai ndauc jauv-mau aengx daaih mbuox tengx daux gaux, dorh jauv-mau daaih biei, zinh nyanc. Jiex jauv buatc cui nziaaux ndiangx-kou, ndiangx-kou nauv ndortv njiec ndau nza'hmien fatv, buatc guaix. Norqc dorn caux bouc ndaix bieqc biauv daaih, norqc meix caux bouc bieqc biauv daaih, mv zeiz gorngv caux bouc, norqc meix bieqc biauv daaih lorz hmeiv nyanc, buatc guaix. Aengx lorz fin-saeng daux gaux aqv. Zinh ndaangc hnoi aqv, mbuo mv maaih heuc naaiv nyungc, lorh-gaeng fai ndongh hoh mangc ziangh hoc, jai haaix zanc nqaai mv hiuv. Ih zanc naaiv jai, jai laac mv luonx sou mv zeiz. Yiem naaiv deic-bung aac, wuov deic-bung Việt Nam deic-bung aac, 10 norm ziangh hoc jai yaac nqaai gau, 6 norm nqaai gau, 10 norm, 11 norm nqaai gau. Ninh mv zeiz gorngv gengh zuov taux gorngv 12 norm jiex ninh nqaai aqv. Maaih deix jai nqaai yaac gorngv naaic, mv gaengh taux ziangh hoc nqaai ninh nqaai aqv. naaic maaih nyungc heiv sic aqv, tengx daux gaux aqv. Se gorngv daux gaux oix zuqc dorh jienv norm jai nqaaix dorh daaih bun fin-saeng daux gaux. Yie jiez gorngv mbuo oix zuqc dorh norm jai daaih, dorh jienv norm jai daaih. Fin-saeng daux gaux liuz daix norm jai nyanc. Ziex nzunc gorngv, Tin-Hungh mv gamh nziex, mv baac gamh nziex deix baav faix-fiuv. Hnangv hnoi zanc gorngv taux mbuo, weic mbuo nyei maengc mv gaengh duqv tiuv, mbuo zien duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo mv zuqc gamh nziex mv deix sic. Mbuo loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang nyei daaih. Saadaan mienv nyei hungh laaic yiem jienv mbuo nyei nza'hmien, yiem jienv mbuo nyei sin-hlen. Ninh buoqc mbuo hnamv pien diqv dien hnangv, ninh bieqc daaih aqv. Mbuo gorngv pioux diqv dien hnangv, ninh bieqc daaih aqv. Mbuo hnamv pioux diqv dien hnangv, ninh ziouc bieqc daaih hoic mbuo mv zeiz. Mbuo Iu-Mienh nyei, mbuo Iu-Mienh loz-hnoi maaih mbuo nyei jam-jeic nyei jauv. Mbuo nyei jam-jeic nyei jauv ziex nyungc. Haaix nyungc yaac gorngv dorh m'sieqv dorn oc, m'sieqv dorn maaih sin nyei ziangh hoc aqv, m'sieqv dorn ndutv cin fai yiem hlaax nyei ziangh hoc, haaix nyungc yaac gorngv jeic mv nyanc. Faan mbouh normh, faan mbouh dueiv, ninh gorngv laaic faan faan mv nyanc. Haaix nyungc faan mv nyanc. Ngongh laaix mbuo heuc nyungc, mbuo Iu-Mienh waac gorngv heuc faan cuqv, mv nyanc. Haaix nyungc yaac mv nyanc, haaix nyungc yaac mv nyanc. Hlauv-mbiaec yiem ndau-ndiev baetv faaux daaih mv nyanc, haaix nyungc yaac mv nyanc. Dopc louc dopc lai, louc faaux, louc faaux biaav mv nyanc. Nyanc liuz ih hnoi aengx dopc aengx zunx jienv gu'nyuoz louc cuotv daaih. Nyanc liuz hlauv-mbiaec, ih hnoi hlauv-mbiaec cimx cuotv daaih. Nyanc liuz ih hnoi faan baengc, faan baengc ni, faan baengc yie mbuo nyei nqorngv-famv faan baengc. Mv zeiz, yie oix gorngv nduqc nyungc yie mbuo coqv sienx Tin-Hungh daaih, mbuo hiuv duqv yie nyei maengc. Mbuo hiuv duqv yie nyei maengc, mienv oc, mienv hoic mienv daix yie nyei i dauh auv. Yie taux da'faam dauh auv sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh daaih, ninh fu'jueiv cuotv seix daaih. Yie gorngv bun loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, zanc mbuo mv zuqc jam-jeic haaix nyungc nyanc duqv, ngongh orv nyanc duqv, haaix nyungc a'ngunc biouv nyungc nyanc duqv, biangh biouv Tin-Hungh zeix daaih nyanc duqv, tengx mbuo nyei sin maiv nyungc zuqc jam-jeic. Ninh ndutv sin daaih ninh mv baac ninh nyei ziangh hoc ninh corc yiem jienv gen gengh cuotv, yie mingh maaiz wuov gamh zaiv biouv, gaam geu nyungc naaiv weic guoqv Janx-Taiv nyei gamh zaiv biouv, gaam geu wuov, bun ninh nyanc, ninh nanv jienv, nanv jienv, Yie nziex nyanc mv duqv saah? Yie gorngv, Nyanc duqv lorqc, maiv nyungc lorqc, Tin-Hungh zeix daaih nyanc tengx mbuo nyei sin henv, nyanc duqv gaanv nyanc. Naaiv, ninh se mv bungx hnyouv ndongc haaix, se bungx jienv hnyouv 30 fai 40 muoz nyei waac nyanc hnangv. Maeqv hlengx gamh zaiv biouv daaih nyanc. Nyanc da'yietv hlengx mv cungh, nyanc da'nyeic hlengx mv cungh, nyanc taux da'faam hlengx gamh zaiv biouv. Ziouc hnangv nor, taux qiex qiex nzaic, nzipc mv nzaic qiex aqv. Ninh gorngv, Meih hnamv dorngc mienv bieqc daaih aqv. Naaiv gamh zaiv biouv mv zeiz mienv, meih hnamv dorngc mienv bieqc daaih, meih gamh nziex mienv bieqc daaih. Daux gaux, maan nyei ninh gorngv daux gaux, daux gaux aamen liuz, sekv mi'aqv. Ni, loz nyei jiex mv nzengc. Mbuo gorngv taux, gorngv taux mbuo Tin-Hungh mienh, mbuo oix zuqc bun loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, mbuo oix zuqc bun ninh hingh daaih. Hnangv naaic mbuo aengx mangc taux Ziouv nyei bou, mbuo yietc dauh Bide, 1 zaang yiem 1 yiemc 15 yiemc Ging-Sou gorngv, haaix dauh, ninh gorngv, heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Mbuo zorng-mbenc mbuo nyei maengc. Mbuo zorng-mbenc mbuo nyei maengc bun Ziouv. Ih hnoi mbuo ziangh nyei maengc, njang zong hmuangx zong, baamh mienh mv buatc. Ih hnoi mbuo ziangh nyei maengc, norm-norm ziangh hoc njang zong hmuangx zong, mbuo hnamv nyei jauv baamh mienh mv hiuv, Tin-Hungh hiuv. Mbuo ganh oix zuqc ziepc zuoqv, mbuo ganh oix zuqc cing-nzengc. Tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh zorc mbuo nyei maengc hnoi-hnoi. Yiem mbuo gorngv nyei waac, yiem mbuo zoux nyei sic, mbuo caux hmuangv doic, diex maac fu'jueiv biauv zong, caux mienh caux muoz, jiu-baang doic. Naaiv gengh ginv haic bun taux mbuo jiu-baang doic. Zorng-mbenc mbuo nyei maengc. Zorng-mbenc mbuo nyei maengc cing-nzengc nzutv zunv da'nyeic ginc. Zorng-mbenc mbuo nyei maengc cing-nzengc buangh Ziouv. Da'faam ginc, mingh buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Mingh buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Jiu-baang doic aac, ih hnoi yie caux mbuo yietc zungv jiu-baang doic, mbuo sienx longx fai sienx mv longx, liuz mbuo sienx fai mv sienx, mbuo mouz dauh taux setv mueiz wuov norm hnoi, Ziouv Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc, mbuo mouz dauh zungv oix zuqc mingh taux Yesu nyei nza'hmien. Mouz dauh zungv oix zuqc mingh taux Yesu nyei nza'hmien. Sienx fai mv sienx fai heuc nzutv zunv gorngv lungh ndiev nyei maanc mienh zungv oix zuqc mingh taux Yesu nyei nza'hmien, bun ninh siemv dingc mbuo mouz dauh baamh mienh nyei zuiz. Yiem Lomaa 14 zaang 11 yiemc, 12 yiemc ninh gorngv, Norm-norm cing-mborqc oix gueic njiec baaix yie. Sung-sung nzuih oix nyiemc yie se Tin-Hungh. Norm-norm cing-mborqc oix gueic njiec baaix yie. Sung-sung nzuih oix nyiemc yie se Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh, mouz dauh zungv oix zuqc mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh gorngv, Hnangv naaic, mbuo dauh dauh mienh zoux nyei yietc zungv oix zuqc biux mengh mbuox Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo bingx jienv mbuo nyei hmuangv doic, bingx jienv mbuo nyei diex maac, bingx jienv mbuo nyei jiu-baang doic, bingx jienv mbuo nyei fin-saeng. Ih hnoi mbuo zoux nyei yietc zungv sic, mbuo hnamv nyei jauv, yiem nqorngv-famv, yiem mbuo nyei fiem-fingx, mbuo yietc dauh mienh nyei maengc cuotv seix daaih maaih 16 nyungc fiem-fingx. Fiem-fingx longx, fiem-fingx waaic, hnamv nyei jauv zuqc fai mv zuqc, hnamv nyei biauv jauv zeiz fai mv zeiz. Ih hnoi mbuo mv gorngv mbuox haaix dauh. Mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, dauh dauh oix, norm-norm cing-mborqc oix gueic njiec yiem Yesu nyei nza'hmien. Sung-sung nzuih oix nyiemc yie se Tin-Hungh. Sung-sung nzuih oix gorngv cuotv ih hnoi yie zoux nyei sic, ih hnoi yie hnamv nyei jauv, hnangv naaiv, hnangv wuov. Ih hnoi mienh mv hiuv mv baac ih hnoi gorngv mbuox Tin-Hungh aqv. Gorqv-mienh ganh biux mengh daaih mbuox Tin-Hungh. Mbuox liuz Tin-Hungh, liuz mbuo mangc taux yiem Laauc Yaangh Ging-Sou, yiem 20 zaang 12 yiemc mingh taux 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie aengx buatc daic mingh nyei mienh, maiv gunv zoux hlo fai zoux faix, maiv gunv zoux hlo zoux faix, souv jienv hungh weic nyei nza'hmien, sou ziouc koi nqoi mi'aqv. Aengx maaih ganh njunc sou koi nqoi, se ziangh maengc daan. Daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic fiev jienv wuov deix sou zuqc siemv. Ih hnoi mbuo mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, ih hnoi mbuo biux mengh mbuo nyei jauv. Ih hnoi mbuo nyiemc mbuo zoux dorngc nyei jauv, gueic jienv yiem Yesu nyei nza'hmien, zaih mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, zaih mi'aqv. Wuov norm ziangh hoc naaic zaih mi'aqv. Weic zuqc mbuo zoux nyei yietc zungv longx nyei, waaic nyei, fiev jienv sou gu'nyuoz, fiev jienv sou-njunc gu'nyuoz koi cuotv daaih aqv. Wuov norm ziangh hoc zaih mi'aqv. Wuov norm ziangh hoc mbuo gorngv, Ziouv aac, yie mingh nimc mingh nyei ga'naaiv zaih mi'aqv. Ziouv aac, yie mingh hienx wuov dauh nyei auv zaih mi'aqv. Zaih mi'aqv, wuov norm ziangh hoc naaic zaih mi'aqv. Liuz aengx mbuo buatc naaiv, mingh taux mbuo buatc taux naaiv nor, Laauc Yaangh, mbuo buatc taux Laauc Yaangh yiem 20 zaang jiex daaih mbuo 13, aengx maaih yiem 13 wuov yiemc ninh gorngv, Yiem koiv ziouc fungx yietc zungv yiem koiv daic nyei mienh nzuonx, daic nyei qaqv caux yiemh gen yaac fungx yiem ninh mbuo wuov deix mienh nzuonx. Gorqv-mienh ziouc ziux gorqv-mienh zoux nyei sic zuqc siemv aqv. Ni, maiv gunv meih daic yiem koiv mingh ziex baeqv hnyangx fai ziex cin hnyangx, wuov norm ziangh hoc aengx oix fungx yiem koiv nzuonx daaih. Ninh ziux mbuo gorqv-mienh mbuo zoux nyei yietc zungv sic, mbuo zuqc siemv. Hnangv naaic yie ziouc gorngv kuinx jiu-baang doic, kuinx jiu-baang mienh muoz. Ih hnoi mbuo Tin-Hungh bun mbuo maaih diqv dien qiex zorc ziangh jienv yiem naaiv baamh gen. Ih hnoi mbuo corc maaih jienv maengc naaiv baamh gen, maiv dungx zuov. Mv dungx zuov ih hnoi njang hnoi cingx daaih goiv hnyouv. Mv dungx zuov. Oix zuqc gaanv gaanv goiv hnyouv. Taux setv mueiz norm hnoi naaic zaih mi'aqv. Ih hnoi go fai lunx, mbuo mouz dauh baamh mienh nyei maengc mbuo ziangh yiem baamh gen mbuo kungx hiuv duqv mbuo yiem maa nyei ga'sie cuotv seix daaih wuov norm ziangh hoc, wuov norm hnoi, wuov norm hlaax, wuov norm hnyangx hnangv. Mbuo mv hiuv duqv mbuo daic dangx qiex wuov norm ziangh hoc, daic nyei jauv gox fai lunx yiem wuov ndaangc maengx zuov jienv mbuo. Ih hnoi mbuo maaih diqv dien maengc yiem naaiv baamh gen, oix zuqc gaanv gaanv goiv hnyouv, gaanv gaanv zoux horpc, gaanv gaanv zorc mbuo nyei maengc daaih puix Tin-Hungh. Taux setv mueiz i nyungc fiev jienv yiem sou-njunc, longx caux waaic fiev jienv yiem sou-njunc. Taux nor ziouc mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorngv. Liuz mbuo mangc taux yiem 14 yiemc ninh gorngv taux daic nyei qaqv caux yiemh gen zuqc zoi njiec douz-koiv. Naaiv se zuqc daic nyei da'nyeic nzunc. Zuqc daic nyei da'nyeic nzunc fai zuqc daic nyei da'nyeic baan. Ziouv laengz jienv waac norm baamh gen zuqc daic nyei da'nyeic baan, Ziouv laengz jienv waac oix bun douz mietc norm baamh gen. Baamh gen, Tin-Hungh dingc ziangx maaih i diuh jauv, i norm dorngx bun mbuo mingh hnangv. Mingh tin-dorngh. Hnangv nor naaic gorngv mbuo ginv mingh tin-dorngh, liuz mbuo duqv mingh tin-dorngh. Se gorngv mbuo mv ginv mingh tin-dorngh, deic nyuoqc mbuo mv zuqc ginv. Mbuo mv daaih oix zuqc mingh caux mingh wuov. Maaih dauh fin-saeng zunh doz gorngv, mbuo buatc la'zeix, mbuo hnamv la'za'gengh zeiz haic tengx mbuo fingx daaih. Deic nyuoqc la'sic Tin-Hungh zeix daaih mv zeiz weic bun mbuo baamh mienh. Douz-koiv Tin-Hungh zeix daaih weic bun Saadaan. Mv baac mbuo jiu-baang mienh, Tin-Hungh mv zeiz zeix norm deic nyuoqc, mv zeiz zeix norm douz-koiv daaih bun jiu-baang mienh. Mv baac maaih deix jiu-baang mienh zungv oix zuqc yiem wuov. Maaih deix jiu-baang mienh zungv oix zuqc yiem naaic, weic zuqc mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo mv ginv mingh tin-dorngh. Mbuo mv daaih oix zuqc yiem naaic, mbuo mv zuqc ginv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih gorngv mbuo oix zuqc gaanv zorng-mbenc, gaanv mbenc ziangx mbuo nyei maengc mingh taux Yesu nyei nza'hmien wuov norm hnoi. Yiem 15 yiemc Ging-Sou, ninh gorngv, se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv. Ni, yiem 15 yiemc Ging-Sou, haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh nyei mbuox, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv. Setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo jiu-baang doic yie gorngv, mauv jienv mbuo mouz dauh Giduc mienh, mauv jienv mbuo yietc zungv mbuo yiem naaiv ziex baeqv mienh, mbuo mv haih ndortv njiec norm qangx. Mbuo dauh dauh oix zuqc maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan, liuz bun mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei mienh, duqv benx Tin-Guoqv nyei baeqc fingx. Se dongh naaiv. Ih hnoi mbuo mangc mbuo yiem guoqv jaa guoqv zaangc se gorngv mbuo nyei mienh houz daan, mv maaih guoqv jaa guoqv zaangc laengz, mv maaih njiec mbuo nqaapv yienx, benx mbuo norm deic-bung norm guoqv nyei mienh, mbuo zungv haiz aqc mi'aqv mv zeiz? Mbuo zungv haiz aqc mi'aqv. Mbuo hnamv taux norm dorngx. Liuz mbuo mangc taux mbuo buatc Yesu gorngv, yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 48 yiemc Ging-Sou, meih mbuo oix zuqc dunh yunh hnangv meih mbuo nyei tin-dorngh Diex nor dunh yunh. Mbuo oix zuqc hnangv tin-dorngh Diex nor dunh yunh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih mv zuqc, cingx daaih duqv nzipc tin-dorngh guoqv, tin-dorngh guoqv. tin-dorngh diex nyei guoqv, ih hnoi njien-youh orn-lorqc nyei guoqv. Yie ziouc gorngv mbuox jiu-baang doic, mbuo mangc ih hnoi lungh ndiev lorz tin-dorngh guoqv nyei mienh, yietc hnoi mienh cunh-cunh daaih lorz tin-dorngh guoqv. Beiv hnangv Janx-Zei Guoqv ih zanc, yie mbuo dengh dengh mangc buatc Janx-Zei Guoqv sienx Ziouv daaih 100 lengh hnyangx nyei ziangh hoc, Janx-Zei jiu-baang yietc hnyangx yietc hnyangx sienx tim faaux, sienx tim ziex waanc ziex waanc mienh camv faaux. Jiu-baang hiaangx faaux, hiaangx faaux, hiaangx faaux. Mangc taux mbuo ganh fingx mienh, mbuo Iu-Mienh ganh fingx mienh maaih jiu-baang ndortv njiec, Janx-Zei mv ndortv njiec. Janx-Zei weic hnangv nor, gong-mienh camv faaux, gong-mienh camv faaux, hoqc Ging-Sou longx faaux, hoqc Ging-Sou hlang faaux, hoqc Ging-Sou muonc faaux. Liuz, zoux Ziouv nyei gong, zunh kuv fienx nyei mienh camv faaux, camv faaux. Yietc norm jiu-baang ninh mbuo mienh cin heuc ziex baeqv nyei zunh kuv fienx guanh. Hnangv naaic mbuo mangc taux gorngv dunh yunh. Ih hnoi mbuo mouz dauh mbuo oix zuqc, Yesu gorngv mbuo mouz dauh oix zuqc dunh yunh hnangv mbuo nyei tin-dorngh Diex nor, dunh yunh. Mbuo dunh yunh nyei maengc liuz, maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Hnangv Baulo gorngv mbuox yiem Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh muoz, oix zuqc hnangv nor, yaac hnangv nqapv jienv yienx bun cing meih mbuo benx, meih mbuo zoux ninh nyei mienh. Yiem da'nyeic Ko^lin^to yiem da'yietv zaang 22 yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc hnangv, oix zuqc ninh gorngv yaac hnangv nqapv jienv yienx nor. Ih hnoi mbuo nyei maengc maaih nqapv jienv yienx, yaac bun cing mbuo zoux ninh nyei mienh. Ninh yaac bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux dingc zinh beu jienv nqa'haav oix duqv nyei nyungc-nyungc, zoux dingc zinh beu jienv koi daaih. Nqa'haav mbuo oix duqv nyei nyungc-nyungc, ih hnoi corc dingc zinh beu jienv mbuo, mv oix bun mbuo yietc dauh piatv, mv oix bun mbuo yietc dauh ndortv, dingc zinh beu jienv nqa'haav hingv setv mueiz norm hnoi, bun mbuo duqv nyei. Liuz mbuo mangc taux mbuo buatc Ziouv Yesu gorngv, Matv^taai 25 zaang 34 wuov yiemc Ging-Sou, hungh diex ziouc gorngv mbuox yiem mbiaauc maeng wuov deix mienh, Meih mbuo naaiv deix yie nyei Die ceix fuqv nyei mienh aah! Gunv daaih maah! Daaih zipv dongh zinh ndaangc zeix lungh zeix ndau wuov zanc Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun meih mbuo wuov norm guoqv. Mbuo oix zuqc benx dongh mbuo nyei tin-dorngh Diex ceix fuqv wuov deix mienh. Mbuo benx yiem mbiaauc maengx wuov deix mienh, tin-dorngh Diex ceix fuqv wuov deix mienh. Mbuo oix duqv nzipc dongh wuov tin-dorngh Diex laengz jienv norm guoqv bun mbuo wuov. Mbuo mv haih piatv. Hungh laaih daaux nqaang setv mueiz. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc mbuo nyei houx-dauh souv wuonv, mbenc ziangx, buangh Ziouv. Ih hnoi yie maaih buo ginc borqv jienv naaiv. Hnangv haaix nor souv wuonv, hnangv haaix nor mbenc ziangx mbuo nyei maengc, mingh buangh Ziouv nyei ziangh hoc, mouz dauh mbuo sienx fai mv sienx, zungv oix zuqc buangh Ziouv. Setv mueiz, setv mueiz mbuo oix zuqc souv wuonv, zorng-mbenc, mbenc ziangx, buangh Ziouv. Yiem da'yietv Ko^lin^to, yiem da'yietv zaang da'betv yiemc, taux setv mueiz Ziouv Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi, mbuo ziouc maiv maaih dorngx daanh nyei mienh. Maiv maaih dorngx daanh nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih dorngx daanh, mbuo piatv tin-dorngh guoqv, zuqc mingh caux Saadaan yiem hmuangx nyei dorngx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic hnamv jienv mbuo jiex liuz yietc norm domh zuangx wuic, jiex Ziouv nyei singx nzung, jiex camv dauh Ziouv nyei bou orn hnyouv waac, jiex Ziouv nyei bou nyei zunh doz waac, maaih camv nyungc orn hnyouv tengx mbuo. Mbuo mv zeiz daaih naaiv wuic, wuic buangh hiuv doic, jiu tong doic gaux aqv. Oix zuqc jangx jienv, hnangv haaix nor souv wuonv, hnangv haaix nor zorng-mbenc, mingh buangh Ziouv nyei ziangh hoc, jangx aengx mv duqv baac oix zuqc jangx duqv norm hoc-dauh. 5 hnyangx oix zuqc jangx duqv, 10 hnyangx oix zuqc jangx duqv. Dorh nzuonx ganh dorh deix houx-dauh daaih corngh. Hnoi-hnoi mbenc jienv zunh doz qorng yiem ganh nyei hnyouv. Maaih camv nyungc tengx duqv mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv jiu-baang doic. Mbuo daaih naaiv yietc i buo hnoi, maaih deix yiem naaiv Taiv-Guoqv zoux gong yietc hnoi gong-zinh hiuv duqv mbu'ziex. Janx-Zei Guoqv se zoux gong yietc hnoi gong-zinh baengh baengh se 300,000, 350, 400, gong gauh longx se 500,000. Mv baac mbuo daaih naaiv se gorngv ndortv hnangv janx-Việt Nam zinh, mbuo heuc gong-zinh hlang maah, ndortv 1,500,000 nyei gong-zinh. Mv baac Tin-Hungh oix tipv bun mbuo 100 gouv, ziex cin gouv, mbuo nyei seix zaangc nyungc-nyungc Tin-Hungh ganh mbenc ziangx bun mbuo. Mv zuqc nzauh, mv zuqc nzauh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Mbuo juangc jienv souv ga'sin daaih mbuo daux gaux. O Ziouv aac, yie mbuo za'gengh haiz laengz zingh haic Ziouv. Mv maaih duqv gaux waac daaih ceng Ziouv. Mv maaih duqv gaux waac daaih laengz zingh Ziouv. Meih nyei en hlo haic bun taux yie mbuo. Meih ceix meih nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc, daaih naaiv baamh gen cuotv seix daic yiem ziepc nzaangc jaax, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Ih hnoi yie mbuo duqv benx tin-guoqv nyei baeqc fingx. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh tipv sienx fim bun yietc zungv jiu-baang doic. Tov Ziouv ganh tipv hnyouv qaqv bun jiu-baang doic, bun yie mbuo jaa sienx wuonv, bun yie mbuo jaa zorng-mbenc yie mbuo nyei maengc mingh taux buangh Ziouv nyei ziangh hoc, bun yie mbuo nyei maengc mv zuqc nqemh, bun yie mbuo mv piatv tin-dorngh guoqv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun jiu-baang doic, dongh yie mbuo yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei biauv zong nyei hmuangv doic, dauh dauh maaih cong-mengh, dauh dauh mengh baeqc, hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh longx jienv faaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov jiu-baang doic zueiz njiec.